Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Шаркан ёросысь усточи Игорь Гуменников. Зэмос туспуктӥсь но, адӟем карымон атай но. Пияз молот, ужмо йыга, мар уж быдэстоз со Кезысь Кебитын. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Шаркан ёросэз удмурт Швейцария шуо, нюлэ со гурезё луэмез понна чебер инкуазезлы луыса. Милям героймы вордӥськиз но будӥз та ёросын, татын ик ужа но тырше. Шуд сыӵе корка пыре, кытын серекъям куара кылӥське. Милям героймы пальышась, мынясь, егит воргорон, мар уж борды басьтӥське, ваньзэ пӧрмытэ. Нимыз солэн Игорь Гуменников, тодматском соин. Давай, кто быстрее? Давай, кто быстрее? Кин ӝоггес? Так на старт вставай. Давай, на старт вставай. Игорь Гуменников, Шарканысь лулчеберетъя юртысь ӧнерчи, пӧртэм крезьгуро инструментъёсын шудэ, 30 арес, кузпалъяськемын. Екатерина кузпалэныз будэто кык нылпиоссэс, лемлет малпанэз дуннеез котыртыны. Ӟечбур, Игорь. Ӟечбур. Мон адӟисько, тон воксё сыӵе егит атай, пиналъёсыныд шудӥськод, одӥг кыл шедьтӥськод. Шедьтӥськом, о. Дырыд тырме-а, сомында уж быдэстӥськод но, и нылпиосыныд но. Уггес тырмы но, шедьтӥсько, шедьтӥсько дыр обязательно пиналъёсыныд. Игорь ваньмон дыръяз кияз фотоаппарат кутэ, туспуктыны яратэ. Кемалась ӧвӧл та удысын вормонъёсыз но вал ини. Элькунысь туспуктӥсьёс пӧлын радъяськись вожвылъяськонын одӥгаз номинациын вормись но луиз. Так, что с рукой ты сказал делать? Пусть она висит. Пусть висит. Пусть висит просто. Чуть-чуть вперёд только сделаю. Нет, ноги нормально было. Ага. Танцуешь. Всё, ладно. Клубын ужаку, мыным уж сёто вал фото лэсьтыны, допустим, фасад, озьы-тазьы. Сое тае, сэре мон фотоаппаратэз каллен, каллен ужаса но марым. Валай, что мыным со яра. Сэре ми Катяен тани кузпалын, да, кузпалын фотоаппарат басьтӥм, и всё, пошло-поехало. Самой яратоно мынам инкуазез фотографировать карыны. Инкуазез? Инкуазез туж яратӥсько. Самой али тани, самой дыры кутске, вазь ӵукна султӥсько. Инкуазез учкисько, так, куазез учкисько. Кыӵе куазь, кыӵе куазь, вроде, ага, умой, ладно, в 2, в 3 часа утра спокойно султӥсько и кытчы ке мынӥсько. Куазь зоре шуыса малпам уждэ ӵуказелы ӧм кельты, ми но туннэ ужмес ум кельтэ, азьланьтом вераськыны Игорен. 30 секунд куспын тыныд, Игорь, кулэ луоз 10 юанэлы валэктон сётыны. Тон дась-а? Ох, дась. Давай. Ӵаляк малпаськиськод? Ӵаляк. Тон вормид ке, мон тынэсьтыд малпандэ быдэсто. А ӧд ке, тон кулэ луод, тани рок-музыкантъёс гитаразэс же пилё, шуом сыӵе, и тон озьы кулэ луод фотоаппараттэ пильыны. Витя, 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 Витя. Ладно, тӥни вужез вань, сое, наверное. Серекъясько. Ой. Серекъясько, мон серекъясько. Тыныд кулэ луоз, тон атай луод ӝоген, шуом, тынад кык нылпиед, куинетӥез луоз. Тон пиналъёсын шудӥськод бере, тыныд кулэ луоз камера азе кыӵе ке но милемлы выжыкыл пуктыны. Ну, сыӵе возьматыны, уг тодӥськы, удмурт кылын теремокез, отын колобокез, колӟоез, мар ке но. Буга пӧрмытод. Ладно. Дась. А вуттӥд ке, мон мар каром? Так, ульчае потӥськод, ураме потӥськод и кинлы ке самой кыӵе ке нестандартной юан маке юаськод, маке. Интервью гожтыны кулэ мон. Да, интервью именно. Не просто кыӵе али куазь, например, про инопланетян спросить. Озьыен? Учком. Дыр. Давай. Дась, дась тон. Дыр. Дась. Кошкиз. Кыӵе тынад синъёсыд? Голубой. Шаркан яке Кез? Шаркан. Кызьы удмурт сямен мать-мачеха? Мать-мачеха. Бакакуар. Синмыз вань ке но, уг адӟы, мар со? Дальше. Зундэс малы кышкасько чиганъёслэсь? Вуралозы. Кӧня тынад пиналъёсыд? Кык. Кӧня букваез ендырыны кылын? Тямыс. Укмыс. Кызьы кӧлыны выттӥськод бӧрдӥсь пиналдэ? Ӟыгыртӥсько и кырӟасько. Мар борды нылашлэн чеберез? Йырсиосыз. Тон ке ӧд гыры, геры ачиз уз азьланьты. Гыриськы. Почти шонер, уз гыры. 40 секунд. Кӧня? Кӧня ке лыке но тон бере кылид. Пӧяй-а? Ӧй-а вормы? Ну, ӧд вормы. 30 секунд кулэ вал. Ну, мон малпасько, со туж умой результат, зэмзэ вераса. Кин ке но талэсь но тросгес. Озьыен, тон туннэ милемлы пуктод выжыкыл. Выжыкыл. Тӥледын-а? Одӥгнад. Дась. Ладно. Нош ми учком, кыӵе пӧрмоз Игорьлэсь артист. Мон Вероникалы келяй, табере солэсь малпанзэ быдэстоно. Так, мон тӥлед возьмато али колобок выжыкыл ог люкетсэ. Лэсьтӥз. Что-то какой-то бред, блин. Так, ну давай. Мон колобок, колобок, колобок. Отысь пегӟи, татысь пегӟи. Пока киосэ кылзӥськиз, кылзӥськиз, колобок пегӟиз. Колобок дальше мынэ. Мынэ, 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 мынэ. И потэ. Ма, колобок, татын ветлӥськод? Ма, песянайлэсь пегӟи, песянайлэсь пегӟи. Мон тонэ витьё. Ой, Патрикьевна, эн сиы, пожалуйста, мон тыныд кырӟало. Я тыныд только, мон тыныд пичи сцена. Ма, кӧня ке лэсьтӥ. Так, тани пуксьы ай, пе. Колобок пуксиз ныраз. Кырӟан кутскиз: мон колобок, колобок, песянайлэсь пегӟи, песянайлэсь пегӟи. Хоп! Адӟиз, ӧй сиы. Мораль. Эн урдтылӥськы, это. Игорь, табере тонэ выке мукетыз эскерон. Со понна мон думад синмад тӥни таӵе тани думед, и нуо кыӵе ке ёросэ. Но уг вера, кыӵе интые. Уд кышкаськы пиметлэсь? Кунгож сьӧры. Кунгож сьӧры мынэд потэ. Мынысал-а зэмзэ? Если багажникын гинэ, заграна ӧвӧл. Ну, учком, мар тонэ вите. Давай. Айда та пала. Давай. Татчы. Игорь, кызьы малпаськод, кытчы ми мынӥськомы? Уг но валаськы. Парашютэн но ӧй тэтчалля, маке станокен ужан. Например, токарный станок, кыӵе ке пичи детальёсты лэсьтын. Гурт ужез но быдэстыны быгатӥськод ваньзэ? Одно ик. Пу пилилын, пу вандын, кортчог шуккын, тӥрен ужан обязательно. Давай. Айда. Сзади. О. Ну, мар-а, Игорь, тон дась-а? Сюлмаськиськод-а, кышкаськод-а? Давай, клин. Сейчас мон йыгасько ласянь, и тонэ пумиталозы. Тук-тук-тук, Игорь агай. Ага, вон так. Ӟечбуресь. Али мон усьто синъёстэ. Куаразэ тодмады-а, да? Тодӥськы. Ох ты, здравствуйте. Кытын-а ми? Кытчы вуид? Мар та? Кытчы вуылэмед ӧвӧл-а? Кузница. Кузница? Кебит, кебит, точно. А, тодӥд. Ух ты. Дара пырыса учкы, мар отын тонэ вите. Учкы ай, татын кыӵе арбериос ваньмыз. Да, да. Ми, Игорь, Кез ёросын, и тани Петыр агайлэн вань аслаз сыӵе кебитэз, кытын со быдэстэ кортлэсь пӧртэм арбериос. И туннэ со тонэ дышетоз ужаны, зэмос. Шумпотӥськод-а? Туж умой, да, туж эскертэме потэ вал. Тӥни тани ваське ӟуч сямен горн. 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 А удмурт сямен эшшо проще. Горно. Горно. Фартук тыныд. Тон кышнаськемын? О. Так. Но тынад, кызьы шуо, ключ семейного счастья ӧвӧл. И вот, чтобы тӥляд улонды кышноеныд мед луоз шулдыр, шудо, туж кема, лэсьтом ключ семейного счастья. Тылмы ӝуа, материал кулэ. Материал. Корт. Да, корт, корт. Корт и ез. Сейчас кулэезъя. Ага. Ӵогом. Тылскем ӝуа, Игорьлэн но синъёсыз шумпотонэн ӝуало. Ӵогем кортмес тыл пушкы пононо. Тани таӵе лэсьтом. Ох ты, вот тани. Вот. Игорьмылэн кияз молот, дыр вуиз кортсэ йыганы. Вот, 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 вот. Ага, адӟи, валай, так. О, курдӥз, так. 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 Вашкала сямъя тужгес но бадӟым молотокез кутэ кутскись дурись, нош пичизэ зэмос мастер. Учком ини, пӧрмоз-а Игорьлэсь зэмос дурись. Так. Вот, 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 озьы, озьы, озьы. А вообще-то надо же. Нет, нет, нормально. Так, стоп. Ага. Берыкты, берыкты, берыкты. Тазьы. Тазьы шуккылы. Так, так, так. Вот, она даже чебер кормит. Пичи молотэн ужасько. Петыр агайлэн йыгамезлэн куараез Кезысен Алнаш пала но кылӥське луоз. Сокем кужмо дуриське. Нош Игорь но бере уг кыльы, дурисьёслэн шулдыр гур пӧрме. Так. Так вот. Тӥни тазьы тани. Каллен, каллен беркатӥськом. Так. Всё. Кутским. Так. Берыкты, берыкты. Потихоньку берыкты. Так. Эшшо берыкты на. Стоп. Второй молоток интыяз. Второй массово означает, что уж быриз. Всё, уж быриз. Всё. Со кузьымез понӥське. Всё, кузьымез понӥське. Давайте поттом асьмелэн дась ини усьтонъёслы. Давай. Ну, давай. Басьты, асьсэдыз басьты. Так, таиз мынам. Вот, таиз тынад, да. И туж со пӧрмиз. Тани та семья шуд усьтонэз лэсьтӥм бен ведь. Ну, верало мон, что Игорьлэн киосыз будо отысь, кытысь кулэ. Со быгатӥз, быгатӥз, лэсьтӥз. Пока та усьтонэд тынад семьяед, тынад ноку но уз куашка семьяед. Всегда улоз кема и кема улоз. Вот. Тани тыныд со. Туж бадӟым тау, Петыр агай, туннэ мастер-класс радъямды понна. Милемлы туж яраз, Игорь, туж кельшиз тыныд, асад кыӵе мылкыдэд. Мар? Ой, вот, тодӥськод-а, мон туж, маке, вот сыӵе ужан яратӥсько. Пуэн маке вандылыны сыӵе, ну, бен, дыры уг окмы, но если дыры вань ке, вот, марым, туж яратӥсько сыӵе уж. А таӵе уж нырысьсэ ужад? Нырысьсэ, нырысьсэ ужад. Аслад мылкыд пальыша ке, улон тыныд мынялоз, шуо. Туннэ Игорьлы шуд усиз ассэ дурисен, кибичиен эскерыны. Огшоры ӧвӧл, вашкала сямен. Тыршиз, пӧрмытӥз, быдэстӥз. Кин тодэ, табере Шаркан ёросын но ужалоз выль кибит. Игорь фотоаппаратсэ воштоз молотлы, йыгаса пӧрмытоз шулдыр гур.